Apo, Wi? Wih. Iyo, apo itu? Serius? Kalau jadi tagiahan lah. Eh, baju kau ni. Udah, Bah. Baturun ka bandara, Bah. Gilo ang sajauah itu mah. Dak jauah bagai deh. Dek, untuak apo? Untuak anu mah nah. Untuak di situ lo ang bisa mancaliak apo nyo. Mancaliak anu mah lah, mancaliak perjuangan ang ka inyo. Ayo capek lah, apo nan ditulis ha. Sudah itu nah, buku ni nah. Bang, siap, Bang. Ado dalam sini. Hah? Sampai jadi. Kunci di bawah, eh? Deh, indak. Tingga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore, selamat siang, selamat pagi. 5 minit lai, 5 minit lai lah. Yang ada di Ranah Minang maupun di luar Ranah Minang. Oke. Ayo, unsensor lalu, unsensor dulu lah. Kini berada di Bandara Internasional Minangkabau. Ah, makasih. Tadi, kawan. Dengan agenda manolongan kawan ambo, mungkin dunsanak tahu samo kawan ambo, Firman Hidayat. Iko urangnyo. Inyo kini ko si Anisa Rahmi kan barangkek ka Jawa lai. Jadi kami Eh, boleh, blok, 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 weh. Dah minta izin lah. Hah? Dah minta izin. Minta izin apo? Mamvlog. Lah, minta izin. Halo, assalamualaikum, Bang. Yo, Bang. Yo, Bang. Ah, jadi. Bye.